Mudannoo ajaa'ibaa Itoophiyaan viiwudhaan Morookoodhaan guyyaa kaleessaa caallamtee jirti. Mucaan kun yuutuubii irratti hordoftoota miliyoona 49.7 ol qaba. Instaagiraamii irratti hordoftoota miliyoona 43 ol akkasumas tiiktookii irratti miliyoona 45 kan qabu Aishoo Ispeed tibbana biyyoota Afrikaa daawwachaa jiraachuun isaanii yaadatama. Zaambiyaa, Afrikaa Kibbaa, Keeniyaa fa'aa keessa tamsaaseera. Angoolatti bulchaa biyyichaa argateera. Itoophiyaa yeroo ga'us simannaa guddaan taasifameera fi kana wal qabatee konkolaataa fi konkolaachisaan inni ittiin iddoo garaagaraatti socho'aa ture kan federaalawaati jedhamee jira. Aishoo Ispeed አዲስ አበባ በገባበት ሰዓት ከቦሌ አንስቶ አዲስ አበባን የተለያዩ ቦታዎች ሲጎበኝ እንዲሁም ደግሞ ቢሾፍቱን ጨምሮ የተንቀሳቀሰባቸው ተሽከርካሪዎች የኢትዮጵያ ፌደራል ፖሊስ ተሽከርካሪዎች ስለመሆናቸው ምን ያህል ያውቃል? ተሽከርካሪዎቹስ የኢትዮጵያ ፌደራል ፖሊስ አባላት ስለመሆናቸው ምን ያህል ግንዛቤው አለዎት? ምክትል እንደሰንበራ ዳባለው የኢትዮጵያ ፌደራል ፖሊስ የቪአይፒ ጥበቃና ጀባ ክፍል ባልደረባ ሲሆን Aishoo Ispeed ወደ ሀገራችን ሲመጣ በዚህ መኪና በዘመን እጅግ ዘመናዊ በሆነ መኪና የኢትዮጵያ ፌደራል ፖሊስ እጀባና ጥበቃ ሲያደርግለት ነበር። ስሜ ዋና ሳጅን ዳግም ጌቱ ይባላል። የኢትዮጵያ ፌደራል ፖሊስ የልዩ ጥበቃና እጀባ ዋና ክፍል አባል ሲሆን Aishoo Ispeed ወደ ኢትዮጵያ በመጣበት ጊዜ ይሄ መኪና ከፌደራል ፖሊስ ተመድቦለት ይሄ መኪና በወቅቱ ያስኩት እኔ ነኝ። የሚንቀሳቀስበት ቦታ የትኛውን ቦታ ላይ እኔ ነኝ ያንቀሳቀስኩት። Biyyi keenya Itoophiyaan amma kana jabaachuun ishee baay'ee na ajaa'ibe. Yeroo dhiyootti tarree biyyoota